mphekesera kuti kodi mphekesera nzotani. Chimene chinachitika nchokuti anthu anapereka mayina amapempha anthu kuti bwanji ife kumeneko simungatiganizire bwanji ndiye mwina ena ndaku MCP ko mwina ena kaya ndaku DPP ko mwina ena ndi akuti malingana ndi mmene iwonso amaonera kuti ineyo tukoma ntagwira ntchito ndi awo ndiye kuti president awunikira zonsezo ndiye tiona lero kuti kodi atenga ndani pa mayina 21 ndi unenawo mayina ena si ya mu UTM mayina ena ndi amene amapanga submit anthu ochokera zipani dzina anthu amene si amuzipani mayina onsewo anaperekedwa kwa mtsogoleri wathu ndiye asankhano pamene popo ndiye lero ndi limene tione kuti kodi asankha motani. Tathokoza ndithu Njawala. Zikomo kwambiri. Ndithu pamenepo Felix Njawala mneneri wa chipani cha UTM kulankhulapo pa nkhani yokhudza running mate kuti kodi asankha motani running mate akufotokoza kuti ati panali mpaka mayina 21 amene anaperekedwa kwa akabambe kuti awunikirepo ndi kusankhapo kuti zomwe zikuveka lero mphekesera kuti mpaka mayina pa 21 ipo panatuluka dzina la munthu wina wa ku MCP akuti zimenezo zitha kutheka kuti kaena ndi aku DPP kaya aku zipani zina akuti koma ndithu pa mndandanda ati panali ndithu mayina okwana 21 amene anaperekedwa akuti pasankhidwepo running mate. Ndiye posachedwa apa mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe akhala kufika pamalo ano. Anthu otsatira chipanichi akupitirira ndithu kufika pamalo ano pomwe akulowa mchipinda chimenechi cha auditorium momwe akukakhala kuyembekezera kuti ndithu akabambe afike pamalo ano ndithu chulu mwina utha kuonetsabe pa chipata chimenechi ndipo pomwe anthu akulowera akafika ndithu akatsika mu galimoto zomwe zikuzasiya anthu amenewa pamalo ano kuno ku BICC. Lero akapereka akabambe zikalata zawo tikuyembekeza zoti cha kumasanaku kukhale kukubwera mtsogoleri wa chipani cha AAM kapena kuti AAA chipani chimenechi ndi cha Akwame Phandawe chipani chimenechi amati atsikana amayi anyamata AAA mtsogoleri wake Akwame Phandawe nawo akuyembekezeka ndithu kuti tsiku la lero azapereke zikalata zawo zosonyeza chidwi akuyimira nawo pa mpando mene wa president akatsiriza pakubwera ndithu Reverend Kaliya amenewa independent nawonso akhala kupereka zikalata zawo nthawi kamati 3 o'clock masana tsiku la lero ndipo make itherepo mwepo akulandira zikalata pa tsiku la lero kudikira kuti ayambirenso ndondomeko yomweyo mawa lomwe likhale lolemba. Ndondomeko imeneyi itsirizika pofika lachitatu amene akudzapereka ndithu zikalata ngati komaliza ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera amenenso ali candidate wa chipani cha MCP ndi amene ndithu ayikidwa pa mndandanda kuti akhale munthu omaliza candidate omaliza kupereka zikalata kuno ku BICC kusonyeza kuti ali ndi chidwi kufuna kuyimira pa mpando menewu wa president. Ndiye nzanga Brian atikudikirirabe akabambe kuti afike pamalo pano koma tikuonabe kuti anthu akupitirira kufika pamalo pano nkati mu ndi mafotokoza poyamba paja kuti mwadzaza kwambiri sindikudziwa kuti anthu akhala pati pali chembekezo kuti anthu ena akhala panja. Brian, zaka zingapo zapitazo amalemu Saulos Klaus Chilima adafika ku Chichiri Convention Center ndi atabwera pa track anali ndi amaiko usi tikuyembekezeranso kuti kodi lero akabambe afika po chifukwa anthu akumafika mastyle osiyana tikuyembekezera kuti kodi akabambe afika motani pano. Brian sindinganene kuti afika motani chifukwa ndimafunsanso Njawala kuti kodi tatuzani kuti kodi akuyenda motani akuyenda kuchokera kuti mwina abwere pafupi sindikudziwa kuti afika motani chifukwa ndi mchitidwe wawo komatu zina kumayamikira munthu kacheketeka kukhala tu madabwa afika pano ineyo imati abale ako amatha kukhalanso ndi nsanje ife tilibe nsanje chibwerere pano ndimaona ngati choyambirira mukananena kuti komatu yekete yangayi ili bwino komanso quality yake ndi yamphamvu. Zikomo kwambiri ayi munandiphunzitsa bwino zikomo mwatengera kwa ine ayi tonani sizomwezi na malemu Chilima mzimu wawo upitirire kusa mumtendere adabwera mwa style zaka 5-6 zapitazo ku Komesa Hall
tractor atanyamula achimwene awo ausi. Yeah. Yeah. Ati dabwitha akabambe pano? UTM tikamanena kuti UTM ndi chiyembekezo cha dziko lino. Sitimangokamba nkhani ya kuti nchipani. Komanso kachitidwe kake ka zinthu. Anthutu akadzangopereka mwayi tsiku limene amalawi adzapange maganizo onena kuti tasiya kuvotera mtundu, tasiya kuvotera chipani, tikufuna kuvotera munthu amene angatithandize. Anthu akadzapanga maganizo amenewo ndi pamene adzazindikire kunena kuti UTM si chipani chongokhala kuti chipani. In this election, yes. Munthu amene angatithandize ndakabambe? Inuyo Brian ndinene panopo ngakhale mmene ndikuyankhulamo ndiyang'ane kamerayo. Anthu achizipani zina ndikudzota akuonera pansi pa mtima pawo kunena kuti zimene akunena Njawalazo ndizoona. Pa makandidate onse amene akuyima onse, munthu amene akuoneka ali ndi kuthekera kosintha dziko lino ndi Dr. Dalitso Kabambe. Ndikuti ndayang'ana kamera iyo, onse amene akundiona ena ndazipani zina sangayankhule. Kuseko kula ndevu za mwayi mwaona? Ndaona. Ngakhale yonso sangayankhule, iwo ndintola nkhani, alibe mbali, alibe chipani. Koma muntima mwawomo chilipo chimene amasankha amakavota atu iwo. Sindudziwa kadzakavotera ndani. Amanyinyirika kuti ife ngatiza khatiri kuti longo kwandalembetsera ku Blantyre. Zikonzedwa. Njawala. Nthawi yatha tivota pa 16 tiyeni ndale apa tiyambe tiziuzana zoona. Dyera limene likuchitika ali tusiri kuthandizatu. Nziko muno zipani zimene zikupikisana mwina bwinobwino ndi zipani 5. Okay? Iya Njawala samata nthawi Njawala. Kodi uje ni mfumu simapita ndi othandizira. Njawala samata nthawi. Inuyo a UTM. Kumene mutati munakhala kuti si kupangidwa za dyera zikuchitika pa basi. Kungosankha inuyo kuti ife tikhala ndi uyuyu kumene kulemerera. Izizi zoti mukupita nokhazi. Koma ndikuwuzeni awanda msisha. Ifeyo ngati UTM, ife tilibe dyera. Ndipo ndinene pano pa kamera apa. Ife tilibe dyera lina lili. Sa kuti mwakanikana nda DPP akuti mwakanikana. Mumve. Tinayenda nda MCP. Amalawi anatuza kuti zichepeseni. Achilima anazichepesa. Anakhala running mate. Achilimatu ali vice president. Achakwera ali MP. Koma MP anakhala patsogolo. Vice president at that time anakhala running mate. Kusonyeza kuti ku UTM tilibe dyera, philosophy yathu mulibemo dyera. Panopo ADPP kaya azipani zanji onsewo ndi anthu onena kuti tikhoza kugwira nawo ntchito, takhala tukambirana nawo. Challenge imene yakhalapo ndiyonena kuti ndinene apapo. Ife ngati chipani taphunzira ku mgwirizano umene tinali. Amalawi lero akamanena kuti boma ilili sili kupanga kanthu. Muwafunse Amalawi onse akuwuzani kuti anatiuza kuti tizidya katatu pa tsiku. Anatiuza za ntchito 1 million. Anatiuza za mega farms. Anatiuza za passport ya 14,000. Ananena kuti azigogo athu azilandira 15,000. Zimene atakakuze. Kodi manifesto imene inali andani ya UTM. Mboma umene tinakhala tinakanika kupatsidwa mpata kuti tikwaniritse ifeyo zimenezi. Fa manifesto tukuikwaniritsa ndi influence imene muli nayo mboma mucha. Ndiye umumu amatika kutali. Now, apa chimene ife timafuna, nchone kuti ngatupanga mgwirizano ndi DPP, tionetsetse kunena kuti tikakhalamo ndi mpata okwaniritsa manifesto yathu ija. Fa manifesto imeneja ndi imene ife tikukhulupirira kuti ikhoza kuthandiza dziko lino. Koma minus that ifeyo mpovuta kuti tingalole kukhala mu alliance imene manifesto yathu sikagwira. So chinavuta imene chinavuta ndi ichi. Anzathu analemba kale ati anagwirizana kale kuneki kwawo kunena kuti akufuna anthu obwera kujoinana nawo adzingo athandizira mwina ngati kuma ministry kwina ndi kwina kuti maunduna ena ndi ena. Ndiye timanena kuti unduna munthu akhoza kungodzuka lero ndi kunchotsa. Zikatero zatani. No. Muyenda mbali. Chinavuta nchiyani nda DPP. Chimene akuti magona mpaka 3 koloko mmawa. Inde chimene chavuta nchokuti iwo sakufuna kuti chipani china chilowe chikakhale ndi influence yothandizira kupanga implement manifesto yawo. Chimene chocho ndi chimene ifeyo chativuta. Koma sikuti amafuna kuti candidate komanso running mate zonse zikhale zawo. Yes, zimenezo ananena kale sikuti nzachilendo mukudziwa ananenanso okha anatusa mpaka na doctor. Hata akudziwa iwo chifukwa chake ife nangati ngayankhulire. Sitingayankhulire. Chimene chikuvuta ku DPP ndicho kuti
akumakhala ndi nkhawa kuti munthu wina wobwera mwina akhoza zapezeka kuti akulamulira. Now exactly my point. Yeah, imeneyo ndi nkhani. Tandikira ndikaitwa Njawalatu. So jera limene ndikunena lija ndilitiro ndi limene lili. Chifukwa chokuti is either mupezeka mudaka linonse ku opposition. Chifukwa chokuti nonse mupanga jera. Chifukwa amene mukuziwa kuti ndani amene tufuna tilimbane naye ngwamkulu. Tuena tisakanize mphamvu kuti tigonjese. Mwanena bwino kwambiri imene mwanenera kwambira mbuyo ndikubwera point yanu Njawala, if you allow me. Inuyo maphunzirapo ulidere nkulinga utaenda naye eti. So zimene muna kumana nazo kwina mukuopa so kumukhoza kumana nazo kwinako. No, ndipamepo ndikuduleni. Tinaphunzira koma for the sake of the country sikuti ifeyo tinganene kuti chifukwa choti awa anatipanga zotere awanso atipanga. Ife we ndi anthu oti timayenda ndi nthawi. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti ngakhale titati tazichepesa ifeyo tililede kukhala position ina iliyonse tilibe nazo vuto as long as pamalo tilipo manifesto yathu itengedwapo ndikupatsidwa mpata. Kumakana ndi ndaniyo kuti manifesto yosayivomereza. Kuvomereza manifesto tikuuzeni iniyo mmene mwanenera kuti tingoyerekeza tapanga boma lija limodzi ndi